Halo teman-teman, jumpa lagi bersama saya di channel Dewi Sri Agro Cilacap. Ya, kita lihat bersama-sama ini ada koloni semut yang jalan-jalan gitu ya. Ini di rumah teman-teman barangkali juga mengalami hal yang sama. Ini semut bisa jadi masalah. Ya, sebenarnya kita tidak boleh membunuh semut sih, tapi ya kalau kayak gini ya dikurangilah, dikendalikan aja ya. Kita gunakan racun semut buatan sendiri. Nanti teman-teman bisa lihat gimana cara membuat racun semut buatan sendiri. Ini adalah alat dan bahan yang diperlukan. Ini gula pasir. Ini gula pasirnya juga ada semutnya dikit. Ini sendok bonus beli kopi kayaknya ini. Ini plastik bisa diganti dengan wadah yang lain, misalnya botol kecil atau apa itu. Dan yang paling utama itu racunnya, regen saset. Malah ditutup. Regen saset sisa kemarin buat racun lalat itu loh. Di video sebelumnya itu ada tutorial membuat racun lalat. Ini regen sisanya, ini malah kemarin dibuang. Ini jangan langsung dimasukkan situ, nanti beracun semua ya. Langkah pertama adalah masukkan gula pasir ke plastik ini ya. Ini kan nanti sisanya bisa dimasukkan plastik aja. Ya, banyak ini, udah 2 sendok kurang lah. Tutup lagi biar nggak kecampur dengan regennya ya. Ini regennya dimasukkan ke sini, sor kayak gini, separuh aja. Ini nanti bisa buat tutorial racun kecoa besok lagi ya. Nah, ini kenapa kita masukkan plastik ini, biar memudahkan mengaduk-ngaduk saja, ini mengoles. Nah, ini lebih mudah daripada kalau menggunakan wadah mangkok apa itu. Kalau ini kan jadi kocok-kocok. Nah, ini warnanya udah berubah, nanti udah kecampur. Ya, ini udah jadi. Selanjutnya kita coba diumpankan ke semut yang tadi ya. Kita beri sedikit aja di tempat yang dilalui semut. Jadi kalau tidak tahu tempat yang dilalui semut ya asal ditaruh aja itulah. Nanti kan semut kalau tahu gula itu kan dia akan mendekat. Ada gula ada semut, kan ada peribahasa seperti itu. Nah, ini semutnya seneng banget ya, taburi sedikit aja. Ini sisanya masih banyak banget ini kan, kita simpen istilahnya buat peranti itu apa ya, ya itu. Semut sudah mulai mencicipi hidangan beracun dari saya ya. Efeknya tidak langsung mati, nanti gulanya akan dibawa ke koloninya. Jadi ada yang mati di jalan, ada yang berhasil membawa gula beracun itu ke koloni. Akhirnya teman-temannya yang di koloni yang ikut makan gula itu juga malah ikut mati. Jadi sebaiknya malah jangan langsung mati di sini, tapi dibawa ke koloni gitu loh ya. Kita tinggalkan dulu sebentar, kita lihat hasilnya beberapa menit lagi ya. Setelah ditinggal paling 1 menit ya, ini udah terlihat semutnya berkumpul di pasir. Ini kita geser dikit. Iya, ini ada yang
cuma membawa gula pasirnya, ada yang langsung mati di tempat, mungkin itu yang kelaparan jadi gulanya langsung dimakan. Kalau yang bawa gula itu mau buat saudaranya di koloni. Wah, ini. Ya kita nonton kayak gini sampai habis ya lama banget ya, tapi ya kalau teman-teman mau nonton ya silahkan. Tapi ya ini ya sebelumnya sudah saya coba dan efektif banget. Ini beberapa hari kemudian itu masih ada aja semut yang mati, sampai 1 mingguan lah itu mati terus kayak gitu. Jadi yang saya gunakan itu regen yang saset. Kalau regen yang cair belum pernah saya coba, Vipros juga belum pernah. Lain kali saya pakai Vipros mungkin yang cair. Mungkin teman-teman butuh regennya bisa didapatkan di toko online saya di Shopee, Tokopedia, Bukalapak, Lazada. Itu harganya 7.500 apa 8.000 lah. Ini kalau di rumah sih saya jual 7.000. Bisa untuk 4 sendok makan, itu bisa dibagi-bagi beberapa rumah, itu beres semua. Ya itu bisa dilihat semutnya udah mulai gimana gitulah. Yang cuma lewat ya ada, yang tertarik dengan gula pasirnya ya ada. Ini udah ada yang mulai jentir ini. Ini nggak kelihatan ya. Nah, kalau kayak gini kan jentir udah mulai teler mungkin ya. Nah ini pusing dia. Ya udah mulai ada yang mati teman-teman. Ya kita tinggal dulu setelah beberapa jam, karena tadi kan cuma 1 menit, kita lihat lagi, nanti kita lihat setelah beberapa jam ya. Tapi HP-nya saya bawa, nanti ditinggal di sini ketabrak ayam. Ya ini sudah beberapa jam, kita lihat hasilnya. Ini ya itu sebelah sana udah mati, ada yang belum mati. Terus kita geser ke agak jauh ini kita lihat ada beberapa yang mati. Ini jadi tidak mati di tempat itu, tapi ada yang ya jalan-jalan terus baru mati. Tuh. Nah, ini mungkin kalau yang mati di koloninya ya ada, tapi kan saya nggak tahu ini koloninya di mana. Terus kalau yang bawa gula pasir beracun itu ke koloni, terus di gula pasir itu dimakan rame-rame di koloni, ya mungkin lebih banyak yang mati, yaitu teler. Ini enggak saya pites, itu mati sendiri. Ya mungkin sekian aja dulu video membuat racun semut sendiri dari saya.
Semoga bermanfaat. Terima kasih sudah menyaksikan video saya.